Dans cette vidéo, nous allons réaliser une savoureuse pizza aux tomates cerises et au basilic dans votre four à bois. Avant de commencer, assurez-vous que la pierre de cuisson de votre four atteigne une température entre 400 et 450 degrés Celsius et qu'il y a bien une flamme vive qui danse dans le four. Assurez-vous également d'avoir tous les ingrédients nécessaires à proximité. Déposez le pâton sur la semoule et étalez-le doucement pour obtenir la taille désirée. Placez votre pizza sur la pelle à pizza. Ajoutez 2 généreuses cuillères de sauce tomate et étalez-la pour couvrir la base. Répartissez la mozzarella sur la sauce tomate. Répartissez ensuite les tomates cerises sur la pizza. Glissez la pizza dans le four. Retournez-la régulièrement pour une cuisson uniforme. Une fois que la croûte est dorée et croustillante, sortez votre pizza du four. Ajoutez les feuilles de basilic pour apporter une touche de fraîcheur. Versez un filet d'huile d'olive pour couronner le tout. Vous pouvez déguster votre délicieuse pizza aux tomates cerises et au basilic. Pour plus de recettes, rendez-vous sur flameoven.com.